Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah, oh jamaah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Iyyahu na'budu wa iyyahu nasta'in. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh al-mab'uts rahmatan lil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'd. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Wa qala ta'ala fi kitabil Qur'anil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan inna iddatas suhur indallahi 12 sanatan fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ard ila akhiril ayat. Sadaqallahul azim. Sinina teman-teman labiku hadirin wal hadirat, jamaah safari dan jamaah masjid Hidayatullah, calon-calon penghuni surga yang dimuliakan oleh Allah. Tersyukurusi tenrigang kalau secara jannah pengallah ta'ala, di mana Allah tak henti-hentinya, bahkan tak bosan-bosannya memberikan yang namanya papi nyaman, nikmat benengitania papi nyaman na pengallah ta'ala Pak Ibu. Buat dijaji deh kita lat batu lapak masjid Hidayatullah. Alhamdulillah dengan nikmatnya Allah kepada angkana ilalanna yaun ramak barakai panas sekali tamak kadayir pale idi atamana mi poleri pengallah ta'ala hamba Allah. Makota persalawat nani apa salama lauri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi suruh purana lanti pengallah ta'ala rilebuk nelinoi. Bagaimana caranya kita mendapatkan keselamatan di dunia dan insya Allah keselamatan dan kebahagiaan nantinya di akhirat. Hadirin wal hadirat, jamaah tasbih rahimakumullah. Tes. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Ternyata perjalanan kita di dunia ini, khususnya tasbih, milu nikah Pak 20 tahun di saya di Pak lebih di 20 tahun. Masya Allah. Bendengi Pak kuliah ayang kena profesor ukame egana tausia kita dengarkan ekatalu si minggu siulam 10 2 siaga apa 1 tahun kapaga. Jadi makaleleng ikut patasabena pindrang sidraw si bawa pindrang angka mo pemakalelek kedona.
Jamaah, huwing kalingon nangi masyas sa tinyawaku Pak Ibu. Di sakada orang nega rumah kunri bangi tahu sementara azan dikumandangkan mega mu ba mapakat ta imunri. Ibu de tanah to Ibu. Niga palero nangiro. Nama roa apa? Makaden de guruta atau tomatota nigi tahu. Mak bicara nereko asan dikumandaka bangi Pak bangi. Wat dijayi na capuri jah. Naudzubillah min zalik. Yang kalinga miro aga na po Pak bangi. Ijawab pi. Sari kuambang malolong kideci. Jadi mapamule makokoy dan seterusnya aja nagang mapasilulungan. Mapakata ya kuto utama na yung masigi tasabbe mani. Sikir takarrub ila Allah, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kita sekarang masih suasana tahun baru Islam 1448 Hijriah. Artinya Pak Ibu, labas sisi tahun umuruta. Tasangame tak tambah umurue. Pede lau, pede kurang. Pertanyaan, biasa moga iparessa deta. Biasa moga itanai alewe. Maka de 1447 Hijriah labas tahun ini maga agamo pakasiwiata. Lori pengalata. Utamanya salat. Mega agamo raji moki kalau mas sapari. Tapi alhamdulillah iko pas sapari raji. Sampajangi makanja. Gimana ru keluarga pimilu pada cimpan. Aja nih di bawah. Jadi kita nanya leta, maga labas tahu. Mega moga pas sekasiwia pura ipapole. Bagaimana dengan hubungan silaturahim hablum minan nas? Dito gagaga si PK. Dito gagaga si bombe mo pa. Ito nagaga Ibu. Makali dito ko pas sa pari si bombe. Aja nagaga si salah-salah. Di gaga gunana. Melalui tahun baru Islam 1448 Hijriah. Kita juga hijrah. Iya rumah kalilengi ya bianni. Aja nane jama. Anu madecengi mani pamege jama sebagai bekal. Apa mabera ipu ilawi pa ipu lagi. Oh Bapak. Ibu. Angka kapang umur 70 tahun ku hadir. Makai gadi 60 tahun, 50 tahun. Ipakanjaki ni pagatat ta pa ibu. Mabela ni ipu laye. Pasti macawi ni melo akhir. Yan na perlu pamigay bakali. Bukod tamawari. Melo ibawa lo anu akhir. Apa ternyata kurkutama ki di alam barsa, alam kubur. Di na cinampat te mata aja Pak Ibu. Makit tate mata aja. Ada yang 10 tahun, 50 tahun, 100 tahun, bahkan 1000 tahun. Iko modal cek de, berkata cek de. Namit taki mata aja menaja ni. Ia masangka kode na ganna. De tanah belender ki okuan ni malikai. Yang bertugas di dalam kubur. Hadirin rahimakumullah. Ia para saleh Pak. Pakadam itu sahabat Nabi Umar bin Khattab. Hasibu qabla an tuhasibu. Reke-reke memang ni aleta tu Timba-timba memang ni aleta. Parisa-parisa memang ni aleta. Riwat tu dek na pani parisa ki mati suri murin na pengalatan. Iku pura ni parisa. Itanai alewi pasti ada jawaban. Dari dalam makadawi. Tabat tu masih si tahu umuru Mega muga rodece. Iku mega alhamdulillah. Dito nagaga bumbiro. Iko engka berusaha. Iko carana siap dampak-dampak.
Jadi mapamuli wani Pak Abu sekali lagi, aja nagaga si pekka-pekka, dega gunana. Aja naga si bombe-bombe, pamelo mana kita masuruga. Na yero kolalan nasuruga, dega to si pekka-pekka pa. Dega to si bombe-bombe, dia sewa ada. Ibu, dia naga sewa ada budi, sewa mana nih ada. Yang sudah-sudahlah, kita buka lembaran sejarah baru. Yero pura-pura nih. Aja nataruh ikat do, tojo hati, maka ada alena salah ustaz aja. Dunia ini hanya sementara. Cinampo mikulino Pak. Napa dia sangi aja lang, dia napangat lagi pengala Ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Angka dendre ayat na pengala Ta'ala bacaki ilalang kurang malabi na makadai. Bismillahirrahmanirrahim. Inna iddatas suhur inda Allah asara sanatan bi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ardh. Yang artinya majappu bilangan na ulang ngirisise na pengala Ta'ala 10 2 ulang. 10 2 ulang. Ilalan na kita eri as-suna pancajin na pengala Ta'ala langi dan niatan. Kegane ro 10 2 ulang. Ibu, bulan pertama agak sana. Karena itu Januari, Februari, Maret. Nah survei membuktikan ini malango di tengah-tengah masyarakat. Anun nabi tawe poji. Sementara anun tangkamato mapamulan ita eko kopenda mapamulan yang kerosalan lupa-lupa ini. Dewi seposidra. Kalau bulan pertama tahun Islam yang pertama, oh megamu pemisang makun raya. Kedua, Muharram Safar. Yang ketiga, Rabiul Awal. Bapak, yang keempat, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sa'ban, Ramadan, Sawal, Sulfikar, Sulkaidah, Zulhijjah. Iya nih 10 2 mapamule Muharram latu Zulhijjah makasimanang ya Pak. Makanya mana? Iya ke angka ulak kami nama lebih di sisi na pengala Ta'ala. Italla isayyidus suhur. Pangulunna sinin na ulangnya jatuh pada bulan suci Ramadan. Selanjutnya na pancaji si pengala Ta'ala pitu ngeso dalam nakasi minggu. Yang pertama hari pertama agak sana. Jamaah hari pertama agak sana. Aha. Cocok moru kalender kalau macam lain taroki. Minggu kapan? Minggu taroki makoko kalender Imero riolo 10 tahun, 20 tahun, 30 tahun, maka lo taroki hari Ahad. Anu nalemi na poji tahu aga sana minggu. Anu Kristen mero Nasrani agama lainnya. Ini to nami macuri, aga ya salah minggu. Usalanya. Hari pertama italla hari Ahad, wahidun satu. Hari kedua, hari Senin, Isnani. Coba cikan nama apa Ibu? Hari Selasa dong. Hari Rabu, Arba'atun. Kamis, Hamsatun. Jumat, itu jamaah. Sabtu, Sabatun 7. Jadi mapamule to soha latu asu satu maka simanap to ya rasul dega gamaja maka anja manang iya kia angka asu kami nama lebih di sisena pengala Ta'ala itallai sayyidul ayyam pangulunna sininna soe jatuh pada hari Jumat. Mudah-mudahan itu naga aku pangkajinnya paku kupindrang ang kamu pero paham.
Maka dai ikut tame muharra di namino masara. Ikut pangkaja di itu nagaga di. Apalagi ang kaya sa kasataw pa. Aswagi-agi na pamulay muharra. Sepanjang hari itu kurang lebih 50 hari. Dia namanya mulai mapabuti. Astariolo panariolo. Neneta mo pa. Dia namanya masara ku muharram. Padahal di bulan Muharram itu ulama lebih. Kenapa? Ukunir mapamula Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam malaikat dapuran hijrah dari Mekah ke Madinah. Memperjuangkan kalimat la ilaha illallah, memperjuangkan agama Islam, gakana berkembang laktu tone ku kamput de batu lapahi. Maka dari itu eko caki madosa aja lalu gaga maka da majair ulangi demelo mulai majair soe eko caki mulai amma ko bawa ni amat ina tu kanja na pa ibu narekomelo ki masara ipahaderi pungalla taala mapasandre ki ko pungalla taala kekeyas ada salat sunnah 2 rakaat istihara namanya minta petunjuk kepada Allah moto kiri tangaban nie masampajang itambay sampajang istihara pura ki masampajang miladon ya Allah ya Rabb melo ka kasih masara pun dia tu gale wakateri umi menenerenumu pun angkar kasih janda tulatu ki mega pak botingi angkaro anakku puangi melo yande bepada dega lewat katai poriomumi niar nan niara numu si mata inariasa mapasandre ki pak insyaallah ko berjalan kunasai ki pengalatan apa barakah ki pengalatan itu jamai mendapatkan pahala nilai kebaikan hadirin rahimakumullah. Narima pun rumah salam lebih ke hadir. Kalau saya tidak sadar di penghujung kita Muharram 20 di kapas seradi 30 ni. Tidak lama lagi masuk di bulan Safar. Pure Safar wi mauli si misi mam mauli tahu. Ya tu na je ko mam mauli tadi nale masih gini. Aku tu apa ko aku tapi ko degai pas sapari siya ka ni baris. 3 na make galak da itabolo ko kampung. Kasangamay di makbiri jamaah luar biasa tamu-tamu Allah lalal tama suruga tapi makai gak tahu dia na jampa pa desa kada natuan gini galina na cia lek jak masigi biasa ke keluarga ta angka di patable mubi angka di pasapariro kampung jangan sampai mege tamu dan ini kampung ini betul apa hadirin rahimakumullah. Ini tempat paimanan khususnya safari berjamaah Kabupaten Sidrap. Sekali lagi saya sampaikan kembali maka dai jadilah bunga di tengah-tengah masyarakat. Jangan jadi duri kegayasan. Maka tu kanja kumapau ita kedawi nyiga tahu yaro udah pas safari namanya tu Sidrap rajin berjamaah makanya mana tu kedona hadirin rahimakumullah jadilah bunga di tengah-tengah masyarakat bunga yang harum jangan menjadi buadu jangan jadi duri di tengah-tengah masyarakat wih angkat ukur makalilik kedona mana kaje pas safari apa wih itu jadi itu ini ijagelak da alita cedek bawang mega dibicarana tahu magi na makura pasapari makukue maka kira-kira bapak biasa rome matenda tahu pak di matenda ku masih bicu-bicu aku kue kurang dipindah juga begitu pak desa kada najin lagi ga biar jamaah atau bagaimana atau angka dia setujui padahal sebagai umat yang beriman dan bertakwa kepada Allah ya lejik mariawai na pada milumana kita masuruga yuk BIP mengira anggota apa ibu bali bolata
Yo bipem. Maka ditolosi mak birjama aja nih taja ngalete bawa matulo masigi maka dai panitia mega ni mate dia aja na mate tu loyo lebih tajam loyo lebih tajam kipa melo kicia ki mau tidak mau senang tidak senang pasti kita menyusul iko makurang bakal labat na lalu lo suruh gaya mak birjama Sagi putaran na ban na motoroy otoy sikotote gana apalang deceng apalagi yang kasih caramay kalinya tudak ibawal maringkaling apa masarolak bihi mas sampaja sunnah sisa burakanna aja na sisa burakanna jo lupa ibu sirat tumora kanna ibu pura nih pak biasa di masa sampaja sunnah sirat burakanna namo totatung ya Allah tadi itu nang kapaibu. Tapi alhamdulillah kita mendapatkan pahala ini. Ini untuk malapi Pak Bu. Tamu-tamu na pengalatan pilihan-pilihan Allah. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kode. Tanah tu kode. Tu baca di. Angka adana andre gurutta makan jalan dah ye pak ya jakatan ni masahi agan apa andre gurutta ini pedoman untuk mencari harta rezeki nigi melo ipak baraka jama-jamanna suruh lalu mali tutui apa pasaleng yang pertama eko melo ipak baraka jama-jamatta ipak barak ka irudalik nawirike pungalatala aja lalor tatunda-tunda anu nasuroki pungalatala utama na sampajata aja ni tunda kada matut bi cinampop bi cede mani apa iko makadaki cinampop ilaba itu laba waktu jadi aja lalo ni tunda-tunda naring kalinga poni bangi apa ripar ini angka acara taksia cepat-cepat hadir Pak luar biasa kok tuh yang kedua aja na ipot diolo jama-jama linoi Pak diolo lalui dicengi de nakilo retoi pungalatala aja iro linoi jolo ka makare koro iya kana abudu wa iya kana stai Idi mi puang isompa, idi tomi yono melo tulu. Jadi mas sempaja ki jolo nak pamirilla baru bekerja, insya Allah. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Yang ketiga, aja to kasih tapat diri atinna pada tarupa tahu. Ima romoto di nasa dingi. Ya sangamai makanja idi, natar singgus sahabat. Itarolali makanja Pak. Asih sumpungan tapadat tari pancali Pak itu disalangi al-islamu ahul muslim iro salangi masumpulole masih surat aja lalu anu tace dem nameno sigi cicake-cake kengati aja nasolangi itu nasolangi pak kasiwiata hadirin wal hadirat rahimakumullah di tahun 1448 Hijriah ini mari kita senantiasa berupaya semaksimal mungkin ipaksa jangan tungan dikir bekal alita buku tamawari ipamigay meman ipa ir melo ibawa iko megamui modala megamui sampajabiri jamat tak masih insyaallah kita aja manipamasay na pangalatal makaran apa ye sapariye tidak gampang maka wahada pa isalay bolay keluargai korban nakotoni itu melo ites kimi kiuji dangkan na kaya lamuna tapata layita ga pahalana den ay pitak ko pungalata tumak diri jam rumah sapari kita mau dites dangkan na kaya lamuna tapat na atak wihi insyaallah iko angkan iperhatikan ngirusinin na deceng itania makada sapari berjamaah bawa
salat berjamaah, angka pacarama, namo dega undangan hadir toki apalagi ku patasya. Loke, tali pengaja, makadang kematu nangka, makokolo ka matasya ka tumatu nangka yatasya nangka. Pamakukue yasangi aja lah pak, pada kue remoto ni kumalikai. Silalo na madisi tau napan kasi barita mati yan. Kemarin dipindahin ke salah satu ustaz juga. Mungkin bisa tuh kapang ke Ustaz Kamaludin Amin. Satu minggu malam Jumat kita bersama zikir dan doa. Hari Kamis napan ke barita kada mati. Biasa ki hera pak mangi to hera. Apa nampak purata siruntumu. Jadi itulah kematian. Dan podaki. Ia tuh paralelu ipamigay-gay ngarangnya sangi amatian. Iya ko ngaramu ya matenge insyaallah. Raji kilo masapari. Raji kilo mabirejama ko ngarang matian. Apa biasa tuh aja. Kalau itu buting lah. Nah sororo dena masih sororo sampayan. Itu pakai bajang. Sagap menit. Berapa menit lagi Pak Usman? Kamu 4 5. Hadirin rahimakumullah. Biasa angka sororo sampayan. Solo di dui tanaga. Lah na sororo to di, na sororo to sampayan dena masih. Masiri igari ko lontor irbadana. Napasiangka iboy luar biasa. Nalabiri iro baddae nasampayan bahaya na kumakoy pa. Jadi khususnya sapari tasbih berjamaah dan seluruh umat Islam yang ada di Batu Lampa. Talalalu isara sampajata. Digaga tuang kota, dinangkek ki pengalatala. Udi na makanya sampajat. Apa yang pertama-tama mati aku tadi awal ma yuhasab bi yaumil qiyamah salah pertama-tama mati ipasilolonga yolona qadir rabbi jalil yolona pengalatal sempajata paresta pa ibu nari kumakan jai sempajang napak ya ko kiburu insyaallah salaman itu eko salaman di dalam kubur alam barsa salaman di matarru tetapi sebaliknya utama di dalam kubur pases sabi makai kadega mases sani terutu lastu tama lalan naranaka. Maka melalui kesempatan ini mari kita bermunajat kepada Allah, berdoa kepada Allah khususnya di tahun 1448 Hijriah tanna podo mana kasih nawereki umur pengalatan malampe nawereki adi singa nawereki acan ningangati nalunak kangiru atita raji mak birejama raji lo masapari deto nagaga si pikka napakanja kito ni hubungan silaturahimnya sari kuamangi kita mendapatkan keselamatan di dunia dan keselamatan kebahagiaan nantinya di akhirat. Sekira inilah barangkali sampaikan lebih kurangnya mohon dimaafkan sebab tak ada gading yang tak retak. Tak ada manusia yang tak bersalah. Mari kita menutup sama-sama bermunajat kepada Allah, berdoa kepada Allah. Astagfirullahaladzim. Allahumma shalli ala Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. اللهم صل على سيدنا محمد وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب دعوات يا رب العالمين اللهم يا الله يا رحمن يا رحيم puak marajak kama serilino nama sarupa masih matiri dalam panua akhirat
tapas salamak manay kasi sinin na pagkampong ipa banua ipong sinin na masalang tarusus ang kikubatulapay Kabupaten Sidrap ya Allah terkhusus lagi kelalan nama sigig mo marana manlobini berikan keselamatan di dunia wal akhirah talim manate kasidale halala mabaraka masage na puang na ang kanapaki makasiwiyan pak baraka kama nang isinin na jama-jaman na po talumon la dikasih sinin na urusan na Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim kami ini adalah hamba-Mu yang penuh noda dan dosa ya Rabb. Ampunilah segala dosa-dosa kami ya Allah. Tadang pangaman yang kasih dosa na sininang kelalan na masigi mo pamarana malubine. Ampunilah segala dosa-dosanya ya Rabb. Bicutogi batotogi puang sengaja maupun tidak sengaja ya Rabb. Terkhusus kedua orang tua kami ya Allah. Ampunilah mereka ya Allah. Tak dampanganlah lekasi dosa na indo si bawa mo ipong. Bicutogi batotogi sengaja maupun tidak sengaja ya Rabb. Ampunilah segala dosa-dosanya ya Rabb kedua orang tua kami. Allahumma ghafir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana sigara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil Fatihah. Terima kasih minallahil musta'an oleh tiklan Allahumma biqil aqam tariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.